Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Aji etu la video ke e-Shram card kina register kuribo, etu opor te video banabole ase. Etu register kura time te apuni Aadhaar card lagibo, Aadhaar link kura laga mobile number lagibo. Etu nai koile apuni CSC center ke jai kena apuni biometric fingerprint kuri kena banabole pare. Aro apuni ke Aadhaar link kura la number ase koile apuni nijor bi phone churi kena register kuribo pare. Bank account detail lagibo. Aro apuni la sal toh 16 to 59 years etu major te thakibo lage. Aro video ke detail na ja age te chutu ekta request kuribo mon ase, apuni notun ase koile etu channel te please subscribe kuri dibi, like bi ekta kuri dibi. Aro parise koile mera friends aro family major te bi share kuri dibi, tai khan ke bi kam hobo. Aro parise koile bosti ke computer friendly nohoa khan bishi ase, etu khan ke bi apuni register kuri dibi koi kena moi la side te request kuri ase. To moi khan etu shuru kuribo karne yate mobile number thalibo, moi la number thali ase moi. Yate captcha thalibo, niche te likhi na dikhi ase. Aro niche te EPFO aro ESIC ke apuni register kuri kena nai koile toh no ke rakhi dibi. Etia moi bi no ke rakhi di ase aro OTP send kuribo. Etia moi khan ke OTP ahise, to OTP thali dibo. Ena hoina submit kuri dibo. To etia moi laga Aadhaar number mangi ase, moi laga Aadhaar number thali dibo. To etia moi yate Aadhaar number thali dia piche te submit ekta pabo. To OTP aro send kuri ase moi la number te, same number te. Ahise to moi copy kuri kena paste kuri dibo aro validate kuribo. Automatically moi la detail khan sob olaise. Privacy karne moi blur kurina rakhi dibo. Continue to enter other details te jabo. Etu wala page ke toh email thalibo, marital status, father name, social category, blood group, differently abled, etu khan thalibole ase. Aru nominee, apuni kunuba nominee thalibo mon jaile bi thalibo paribo. Etu apuni bank account bana time te nominee thali dia nisna yate bi apuni la nominee ekta thali dibo pare. Apuni thalibo mon nai koile apuni chari dibi. Moi phataphat moi la email khan thali kena fill up kuribo. Email thalibo. Marital status, father name, apuni Aadhaar ke kina likhi na ase, etu hi thalibi. Aru social category te moikhan ST ase. Aru yate koi ase social category certificate. Etu ST certificate mangi ase. Apuni na dile bi eku nai, dile bi bhal hi ase. To moi na dina chari dibo. Etu mandatory nohoi, apuni thalibo mon jale thalibi. Blood group aru nominee te kun thalibo mon ase apuni thalibo pare. Aru gender thalibo. Aru relationship thalibo. Etu piche te save and continue jabo. Etia etu wala page ke toh apuni laga residential details khan thalibole ase. Home of state, home state, etu ke Nagaland lobo. Aru niche te automatically kunuba fill up kurina ase, etu toh Aadhaar para ase. To state lobo, district lobo. Olop rukhibo lagibo, etu line olop diktar ase. Sub district, staying at current location te kiman sal thakise apuni etu choose kuribo. Aru niche te migrant worker hoi na nohoi, apuni hoi koile toh yes kuribi, nohoile no ke rakhi dibi, ena hoi kena. Aru etu niche te is permanent address same as current address koi kena ase, tick kuri thaka toh hataise koile etia niche te dekhabo. To apuni opor wala toh apuni laga permanent address ase, niche te etia apuni thaka current address khan thali bole ase. To moi phataphat thali di ase. Ena thala piche te save and continue jabo. Etu wala page ke toh qualification mangi ase. To etia koa nisna qualification certificate apni upload kuribo mon jaile upload kuribo pare yate. Aru upload kuribo mon nai koile chari dibi. Kile mane etu mandatory nohoi. Aru income certificate bi apni upload kuribo mon jaile kuribi. Aru kuribo mon nai koile chari dibi. To moi fatafat qualification select kuribo. Aru monthly income. Aru save and continue kuribo. Etia yate zoom kurina dikhabo. Occupation and skills, apni etu upload kuribole ase. To yate primary occupation kurina dikhai ase. Aru yate I nisna ekta dikhi ase niche te. Click to view NCO codes list. Ena dikhai ase. Tate click kurina sabi. Tate saise koile government para list kura unorganized workers khan dikhibo. Aru ena dabai na download kurina apni opor te three dot dikhi ase. Yate dababi. Ena hoina download te sabi. Yate download kurina ase. Etu khatam howa piche te moikhan continue kuribo. Etia moi download kuri loise. Tate list bhorta ase, apni zoom kurina bi dikhabo. Ekta side te Hindi para, ekta side te English para likhina ase. So yate apni kuntu choose kuribo mon jai ase, choose kuribo pare. Aru apni khan etu download nakuri thakibo koile description te jabi, description te moi link rakhi dibo, apni tate para direct sabole pare. Apni yate bhal para sai loa piche ke registration page te ghurabo. Ghurai kena yate first letter tu eni likhibi, first letter likhise koile tai nijor ahi jabo sob. I mean, first word likhibi. First la word likha piche te answer ahi jabo. To moi ekta word likha piche te sob ahi jaise. Etu select kuribo. Aru next te ki dikhi ase? Working experience in primary occupation in year likhina dikhi ase. To apni kiman saal kam kuri ase, etu saal bi likhibo yate experience laga. Secondary occupation dikhi ase next te. Etu bi apni list te sai lobi. List te sai loi kena secondary occupation karne apni yate type kuribi. For example, apni search kura la pa nai tate koile toh other likhibi. Other likhina apni space di kena, nohoile enika bracket di kena tate apni likhibo pare. Moi ena nakuribo, moi ekta choose kuribo. Etu ekta choose kuri ase. Aru niche te occupation certificate mangi ase. Apni dibole mon jale dibi, dibole mon nohoile mandatory nohoi. Aru niche te how did you acquire skills koina dikhi ase. Receive formal vocational technical training lobo na, did not receive any vocational training etu lobo. Choose kuribi. Skills to be upgraded, apni aru bi ki kuribo mon jai ase, select kuribi. Formal technical training lobo na ase na vocational lobo mon jai ase, apni choose kuribi. Ena hoi kena save and continue te jabi. Etia bank details para ke bhungise, to apni ki fill up kuribo, bank account number thali di ase. Niche te confirm kuribo. Aru niche te account holder naam thali dibo. Aru niche te IFSC code thali dibo. Aru niche te bank laga naam likhibi. Aru niche te branch laga naam likhibi. Ena hoina save and continue jabo. Moikhan fill up kura toh thik ase na etu bhal para sabi. Sai kena submit kuribo. Etia moi check kura time te ekta galti hoina paise. To wapas ghurai na banabo. Back te ghurabo. Moi sob saise, correction kurise. Etu piche te thik hoise koile apni niche te undertaking ekta box thakibo, tate tick kuribi. Ena hoina submit kuribi. Last te etu wala option dikhibo. Opor te download UAN card dikhi ase. Aru niche te complete registration dikhi ase. To moi download kuribo. Download kura piche te ena dikhibo. Photo toh apni la Aadhaar card te thaka photo hi dikhibo. To niche te complete registration ke dabai dibo. Registration iman te khatam ase. Apni niche bi phone dhuri kena ena kuribo pare koina dikhai di ase. Aru etu din te manu bishi jon rush kuri etu para etu website toh heavy traffic hoi kena kuribo napare, ena problem bishi ase. Apni para toh rati phale kuribi, manu olop komti hua time te tate apni paribole chance ase. Apni apply kura piche te download kurina apni ID card karne laminate kurina bi cholabo pare. Aru etu download kuribo karne toh first apni kina register kurise ena la process te jabo. First te apni mobile number thalibi, etu piche te captcha thalibi, etu piche te OTP send kuribi, OTP ahise koile etu thali kena apni login kuribo. Login kura piche te apni first te update kurila dikhabo, second te download kurila dikhabo. Apni etu download kuribi, download kuri loi jai kena apni computer center te ID karne print kurina banai lobi koina koi di ase. Xerox sai dia karne thank you so much. Aru etu bishi important hobo moikhan public khan karne. Etu para para tak share kuri dibi. Aru notun ase koile subscribe kuri dibi koina koi di ase. Thank you so much. Aru next video te log kuribo. Sob manu bye bye.